Jelas baik kamu ate. Silangon kebaran ni pangoloyon songon Jesus na mangoloy tu amana. Silangon ma paingoton rohani sude ruas ni huria
di pangulionna tutuhani. Ale Tuhan urupi mahami huria patuluhon pangolehona uso asadapot rohana daulat kami di bagasan hata. Bibel hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron di dalaku sai hatani di batama namangguhi rohata huria HKBP Kramat Jati. Ale Tuhan debata saya hatami masulu-sulu nami huria muaeng nang tujoloon. Lilinon gabe gobaran ni sinodang. Manotong ma sinodang ni barita nauli ni tuhata manogu hita huriana. Ale tondi parbadia torangi maroha dohot pikiran nami huriam asa toktong torang roha nami mangoloiho. Bunga altaron gobaran ngolu ni jolma songon duhut do ari-ari ni jolma nagalei marbunga ibana songon bunga di ladang. Ale Tuhan kurupi mahami huria mamake tiki nami di bagasan marpangolio di buko. Parwe ni tano di pesta gotilanon marlas ni roha dohamin waeng mangalehon silehon lehon nami nadinggan tuho ale Tuhan tanda las ni roha nami ala di pasu-pasuho na niula tangan nami. Mauliate roha nami ala di pasu-pasuho na hula hami gabe jupang hami parwe sia na hula hami. Ni debata na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Kami saluhut parhalado penitia pesta gotilon dot ulang tahun HKBP Kramat Jati. Pasahaton tabe matu hamu ruas ni huria ni Tuhatta. Asni rohama di hamu jaladame nasiat Tuhatta. Ima namang ramoti hita saluhutna. Di bagasan sadarion tung tamado hita madok moliate tu debata. Ala saluhut asini rohana. Pandonganion dot pangaramotionna di pardalanan ni huriatta HKBP Kramat Jati. Ubain boy hita sadarion patupaon pesta gotilon. Dot pesta ulang tahun huriatta HKBP Kramat Jati pa 58 tahun. Tapuji ma Tuhatta tahang tehon ma dengan nibasa. Parik ni Jaji Mauli hatubuan ni si Marhalosi. Ngolonunga jinalo nauli sian Tuhattai ikon botoon ma mamalosi. Nunga pungu hitan waeng dison tapuji ma Tuhatta pardenggan basai. Atong songonan ni hata ni Tuhatta puji hamuma di bata di bagasan habadionai. Puji hamuma ibana di hajang-hajang ni hagugonai. Puji hamuma ibana ala hagukona akan nasumurungi
puji hamuma ibana, hobar tu hinagodang ni hati bulon nai, atong tapuji matuhatat pardenggan basay. Atong sianasa rohata tasombahon jala tapasat mapuji-pujiata tu ibana. Marende mahita sian buku ende 585 ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi parbadia, na manopa langit dohot tanoon. Amin. Songonondo didok Tuhan Jehova, dangbe ulaoku mangarageho nasa na mangolu, songon na hubaini. Ope salilingadong tanoon, dang jadi masohot saburon dohot gotilon, aringali dohot arilas, arilogo dohot rondo ni arian dohot borngin, nabalga situtu doho ali Jehova di bataku, marpahean hasangapon dohot hamuliau doho. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni sude dengan bahasa nama ragam-ragami. Tuhami huriam HKBP Kramat Jati. Ala ni paso-pasumdo ubahen marparbue sude nani ula ni tangan nami. Jala di parmudu hodo hami natinopam asa unang rapar. Dibaheni marpungu hamin wahing madog mauliate sian nasa rohanami tuho. Sian tanga mudo sude hujalo hami. Nasana denggan tu daging nami doho tutot di nami. Jala asini rohamdo mangaramoti hami. Onpe say jalo mahamuleteo ni rohanami. Akup ni say lehon matodim tu hami. Namamuhay dohot patiurhon mata ni rohanami. Asalam huidahami sude denggan sude nauli na pinatongom mi tuhami. Asalam ringgas rohanami mamuji dohot pasangapoko marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata maredde mahita.
Didok hatani upama, tinalik bulung sihupi, pinarsaong bulung siala, sotung sumol sodipudi, dada sipaingot na soada. Atong tangon hamuma patik ni debata di minggutta sadarion, imana tersurat di Maliaki bidu tolu ayat 10 na mandok. Taruhon hamuma sitong persapuloni tu bagas parpeopan. Asadong bohal di bagasan jabuku. Jala unjuni hamuma ahu taringot tusi. Nina Jahoba Sebaot manang so ukapoku di hamu akka padiloan ni langit. Jala mangusih hontu hamu gabi maradu marlobi-lobi. Atong nunga dibege hamu patik ni debata. Nuaing pe songon nanidok di hatani upasa. Aek marjulak-julak sian batu na di hauma. Patik na uli na marulak-ulak apu hamuma di bagasan tod dimuna. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata maredde mahita. Didok akan na tua-tua, rupa do dang boy muba, alai pangalaho boy do tarpauba, habang bisa-bisa siruba-ruba dot ambaroba, say unang jolo hona isak hita, asa pinauba roha. Rikot do nama nanda diri, alani ta'au homa, hatan yang dion di rohat tabi. Potima dosata tuado panni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Para si rohan na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadiaumi. Manopoti jala manganggukon dosa nami.
silehon madihami gogo mangulahon ulaon nami, songon sahalak ina soripada ditongan di bagas nami be. Pargogoi mahami gabe ina soripada, nama roha jalan amar bisuk, laho paborhaton dohot mananginangihon ama parsinuan, dohot ianakon nami. Songon nadidok dihatam, soripada namar huaso, tung ise maju pangani, HP Daul do Argana martibakon mutiha. Ya Tuhan, kasihanilah kami anak-anak-Mu ini. Sebagai seorang anak, kami juga sering mengecewakan dan mendukakan hati orang tua kami melalui sikap, penglihatan, bahkan perkataan kami yang tidak baik. Kami sering melupakan hukum-Mu yang mengajarkan kepada kami, hormatilah ayah dan ibumu supaya lanjut umurmu di bumi yang diberikan Tuhan Allah kepadamu. Ale Tuhan, marningos sude dosa nami i, tamado rimasonmu jala umunmu hami, tuhamatian saleleng nileleng nai. Alai, nama porus mahami aka ama, ina, dot yanakon waing tuasi ni roham na godangi. Mangido siya nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubaon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangolu hami, dot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni dibata taringo Tuhan sisa ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Yesus. Roma amu tuahu hamu akan aluja jalana sorat. Upasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tuhamu. Guru namu masianahu. Aina labok doahu jalana serep maroha. Asadapotan hasonangan todimuna. Aina labok do augaku. Jalaneang do dohot na hupa pursarhon hasangapon mandi di bata na diginjang. Amin. Mundur mahamu. Tapuji Tuhata, marit de mahita. Oh
Turpuk epistel di mingguta sadarion, iman atar surat di surat Rom onom ayat 15 sahatu ayat 20 tolu songonon ma didok disi. Atong beha nama mardo sama hita ala ginonggoman ni asi ni rohai, dada ginonggoman ni patiki hita, dauma anggoy. Alay mauliati ma di debata, alasal putiki pangadopan muna di dosai, gabi pangoloy hamun wain siya nasa rohamuna di ruhut ni poda nang sahat tuhamu. Aidung malua hamu sian dosai, gabe tunduk dohamu mangoloi hati gorani. Ruhut ni jolma ma umpamahon ala ni hagaleo ni daging muna. Ay songon nang pinasat muna akar wasmu gabe pangului di haudaran dohot dinaso uhum. Mangulahon na suumi songoni ma pasatamu nuaeng akar wasmu na tuhati goran laho pabadiahosa. Tunia uju hatoban ni dosa hamu, malua dohamu sian hati goran. Atong dia do parbue muna disi. Akan na hinailo muna ang gunuaing ay hamateya do hapateyan na. Alay nuaing dumalua hamu sian dosai, dunggabe pangoloi di debata hamu. Adong do parbue muna to habadiaon, jala hangolua na seleling-nelingna do hapatean. Ay upa tinohor ni dosa do hamatean. Alay basa-basa ni debata do hangoluan saleling-nileleng na marhite-hite Kristus Jesus tuatay, ido sahatna. Martua mahalak na tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Tapuji tu hata maredde mahita. Atong rap dohot dong atas sa porsiaon di sedok portibion tah tidak koma ha porsiao tai au porsia
idibata Jehovah, ido ama pargogo naswat sudan dusan, natumo palangit dohot tano, au porsia di Yesus Kristus, anak idibata Jehovah nasasadai, iman kinubuhon ni si Maria, nagabegabesan tondi berbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, natumon na bernit, di panghuman ni silatus, namata terpajar do ibana di hau pinar silang, natuat tuan turu dung tanom, namulak mangulu di ari patulupon, namanai tu surgo, lahundu siamun ibata Jehovah, amanai pargugu nasu dusani, di sima ibana pangsugo tutanoon, mangumi halak na mangulu do namate, au porsia ditondi berbadia, jala adung sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan badia, do jasa dosa, do dihatai namando, mulak mangulu sugut dakan namate, do diangulon nasara sudah. Amin. Hundur mahamu, pinasak matiki kor gabungan, marite judul sangap di Jehovah. Tapegema tikting di mingguta sadarion iman dihut huriata
Pedolan ni titing Minggu tanggal 30 Oktober 2022 na parjulu Pakobasion. Goar ni Minggu ta sadarion Minggu tanggal 30 Oktober 2022 ima. Minggu pa 20 dung trintatis topik Minggu. Guruhon nadinggan pasohot najat. Belajar berbuat baik, berhenti berbuat jahat. Napaduahon sada dua Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 6 November 2022 di parmingguon pukul 10 WIB patopaon ni Huriatta do Padidion tu yanakon ni Huriatta marguru tardidi natoras di patupa di hari Jumat tanggal 5 November 2022 pukul 10 pitu WIB. Jala dibuang ma fotokopi surat pernikahan, akte lahir, doho surat pengantar sian situa wi nabi. Napatuluhon titing naing marbagas, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Imam Somara marpaung, anak ni Amatta, Sudirman marpaung, tubuh ni Inata Marliana Boru Lubanggaul, ruas ni HKBP Kramat Jati Sian Wik Makassar Sada, Dohot Orwana Ruth Piani Permatasari Boru Lubanggaul, ruas ni HKBP Kramat Jati Sian Wik Makassar Sada, Boru ni Amatta Kim Jin, tubuh ni Inata Jeriani Suharli, pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 November 2022 pukul sia 30 WIB di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati. Paupaton ruas Napida mamuka Minggu sadarion tanggal 30 Oktober 2022 nunga pidah huria ima sada Ohara Riki Fernandez Simajutak Doli-Doli Dohot Megawati Suryani Romanauli Boru Simajutak Sian Uik Kramat Jati Sada, Pidatu HKBP Palmarum Resort Palmarum Sekupang Batam, Distrik 20 Kepulauan Riau, Tatangyak Koma Anggiat Gabe Ruas Namangulu Nasida di Huria Naib Baru. Paduahon keluarga Warton Sitopul, Inang Pera Grace Boru Lubatobing do sada anak konna Seni Mariska Sitopul Sian Uik Parserahan, Pidatu Gereja Kristen Indonesia GKI Cinere Depok, Tatangyak Kema Anggiat Gabe Ruas Namangulu Nasida di Huria Naib Baru. Palimahon parmingguon Minggu sadarion tanggal 30 Oktober 2022 ima hut ke-50 tahun doho pesta gotilon tapatupa sahali parmingguon dohita masuk pukul sia uip jala pesta hut doho gotilon di patupa di ruang serbaguna pelean di hari Minggu sadarion tanggal 30 Oktober 2022 di parmingguan Arian Pabungo pelean dohita ima tu kantor pusat sialani tapasaha mai dung sidung jamita marhite amplop naung di parade Huria. Jala Minggu sadario tanggal 30 Oktober 2022 di Patupa panitia hut do gotilot do amplop di parmingguoni sialani tapasaha mai dung sidung jamita marhite amplop naung di parade panitia. Pakobasion Koinonia Parjulu penutupan pertangyangan week dohot tim 2 dohot PHD kategorial dohot sermon parhadado tahun 2022 di hari Kamis nanaingro tanggal 10 November 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB Patupau do ibadah penutupan pertangyangan week tahun 2022 di Garejata. Nama kasuhuton ima
sian uik Cijantung Pasar Rebo, dohot uik Kalisari, dohot BS Taman Harapan, dohot uik Keramat Cililitan. Khobartusi mulai tanggal 21 November 2022 sudah pelayanan pertandingan uik dohot tim 2 dohot PHD kategorial dohot sermon parhalado masoho majo sementara. Sudah penguan kor asa marsi dohot ma di penutupan ni pertandingan uik laho patu begehon ede puji-pujian. Paduahon maka tidak kon haporseaon turuas manang jemaat na di Babel. Gereja merencanahon laho patopahon ulaon peneguhan sidi manang malua turuas na di Babel manang berkebutuhan khusus. Tu sude situa na adong di wik nabi asa didata ma ruas na di Babel na naing madahoti ulaon sidi manang malua. 2.7 perayaan ulang tahun Punguan Ina. Khobar tu ulaun perayaan ulang tahun Punguan Ina ke 58 tahun di patu pada acara Naparjolo seminar kesehatan dan pemeriksaan USG di hari Rabu tanggal 10 November 2022 pukul 14 WIB di patu pada seminar kesehatan gangguan saluran kemih dohok pemeriksaan USG secara gratis. Tu Punguan Ina dohot Inahanna PSL Piko paduan suara lansia Ina. Paduahon ibadah minggu, pelayanan ibadah minggu di hari Minggu tanggal 6 November 2022 paduan suara Punguan Ina makobasi di Parmingguon pukul 6, pukul 10, pukul 10 WIB dohok sekaligus ma liturgis dohok nama jahatiting papungu pelean dohot hari tahun dohot pemandu lagu. 2.4 retreat Punguan Inahanna. Khobar tu program ni Dewan Koinonia Punguan Inahanna tahun 2022. Borhat do Punguan Inahanna retreat tu Subang Ciater Jawa Barat di hari Minggu tanggal 6 saat tanggal 7 November 2022 pukul sia WIB di uluhon ni inang pendeta resort pendeta Dr. Anna CH Pera Pangaribuan Pakubasion Marturia. Khobar tu program kerja Dewan Marturia seksi sending tahun 2022 patupahon pastoral konseling tu ama di hari Jumat tanggal 4 November 2022 masuk pukul 10.30 di gereja tahun dengan narasumber pendeta David Parel Siboya Demin di papotohon matu sude Punguan Kor ama Arbab lansia ama Joshua asadohot pastoral konseling turuas ama nanaing badahoti boima menghubungi situa DR Boru Hutapea nomor telepon 0813 9934 4395 Pakobasion Diakonia ruas Namoding. Nah di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2022 nunga marujungolu amata Borman Sibarani inabaluhan ni inata Rosida Boru Pangaribuan umur 75 tahun 5 bulan sian wik tengah tetangnya koma asatibu terapul keluarga na tinadikon titing nama ragam tonani sino di gudang HKBP ke onok-onok tahun ujahom ma tonani sino di gudang HKBP pa onok-onok pon madapoton na hinaholongan
Sudah ruas dohok parhalado ni HKBP di inganan Nabi. Asini roha madihamu dohok dame siat debata amata. Dohok sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tapuji ma Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai nasai marsi hohot mangaramoti dohok mamasu-masu huriana dinasa ragam ni pakobasion nai di bagasan pangaramotion na ido nang perdalanan ni sunu di gudang HKBP pa ono plonopon di parhutaan seminarium Sipaholon Tapanuli Utara di bagasan ruhut ni hahipason nama pertemuan tu COVID sapulsia sinodangan ni tema marsiurupa mahamu mamorsan akan nadudoki imadalan mangaramoti patik ni Kristus Galatia onom ayat 2 dohok subtema marhiti aturan dohok peraturan nadumenggan dohok sentralisasi parhepengon HKBP marhiras niroha paisaton pakubasionna di partikian digitalisasi marhite tema dohok subtema on dihirim do asalam marsirupan hita diragam ni aka ulaon parhuriaon dipukado sinodei marhite partangyangan dohok ulaon nabadia manugu huhut pataruhon sude parsinode maddohotisa di bagasan tangiang dohok todi parhaha maranggion manotopon aka haputusan nama saya arga jalan nama saya belga di pakorhon tu perdalanan ni pakobasion ni HKBP tujoloan ni Arion tahalasod nang haroro ni aka panggonggomi natakas mangalehon pakirimon doho pamikiran tu sudi parsinudi marhiti hata huhuasi pinasa nasida anggiat sisada urdut huria doho panggonggomi paturehon panahit sosial namasa nabui manegai ngoluni masyarakat doho bangsota songoni asa marsiurupan paturehon hahipason doho parmuluan nalam tuh hisapna songoni doho aroroni Kapolda Sumut namono manosohon hinarikot ni parsidohotan ni HKBP mangurupi patuluson aka ulaon pinatupani pamarenta majaga hadameon di bangsota huhut lam marsisutu pataridahon hari tahun ni sudi ruas nang parhalado di sudi ingananna tarida do parhisatan ni pakubasion ni HKBP sian berita jujur tahun napina adar ni opui eborus lam martopido usaha dohot pasitutuan ni huriatta manggohi tanggung jawabta tu dana pensiun HKBP nunga di papungu huriatta lobi sian 121 miliar laho manggarar utang tu dana pensiun ikululuatta dope 7,5 miliar mangalunasi utang tai ditotopon parsinode do asa marhusor ma dana pensiun sian mampat pasti gabe dana pensiun iuran pasti mauleate ma di pasa sinode godang tu sude ruas dohot parhalado ni huriatta na dohot mangurubi dana pensiun tai akup ni di hama masa ni pandemi COVID-19 lam tu hisat na do hatauan ni huriatta mameahi teknologi informasi laho pakai bakon pakubasion parsitutuan ni sudah ruas dohot parhalado manupahi dalam patore-torehon aka artani HKBP songoni nang parsidohot ni HKBP diaka ulaon okumenis di parukilhon parsinode do nang aka namasa di sadok pertibion na pinarukilhon ni sidang raya huria sapor TV ima porang Ukraina dohot aka porang di aka inganan na asing di parukilhon parsinode do nang aka isu publik termasuk kerusakan lingkungan hidup
tanah adat, pelecehan dan kekerasan seksual. Hopartu panindangion ni haporseota. Ikon parsidoho do ruas doho parhalado ni huriata. Mangkotapi aka kerusakan lingkungan, pelecehan dan kekerasan seksual. Di parsirang kuhot dohot nang laho namasa di Tapanuli Utara namanigai torok bagas dohot gareja. Ditangyakon parsinude do aka korban asa margugu laos dihamulatehod do nang aka pangurupion sian aka huriata nama ngurubi aka korbani hehe sian parukilon nabuluni. Bagas do dihatai sinudei dalam pasahuton sentralisasi parhepengon HKBP dungjolo dipatupa aka pakatayon na bagas diganuk tirket ditotopon sinude godang do balgani situhuhon ni huria tu program sentralisasi ima 55%. Sian potensi parhepengon ni ganuk huria tu pusat laho manuhu program resort distrik dohot hatopan songoni nang manuhu parpalajon ni sude pangula ni HKBP na pinabangkit ni Epeurus jala 45% nai matading di huria si pakeon tu program pakubasion ni huriai nunganian lilingna dihasiholi huria hasa saut ni sentralisasion ala tarhirim marhite sentralisasi parepengonon lam hisat pakubasian ni huriatta mangalehon dalan tusudi huria dohot pangulana patupa aka inovasi dohot kreasi laos manggotapi aka hamaolon namar perdumuan tu mutasi pelayanan dohot dana pensiun dung mamulus panigation natakas di tiket huria resort dohot distrik ditotopon sinudi godang do amandemen paupaton aturan peraturan HKBP 2002 pertinggananna akan nomor perduan tu haruason tu sinudi godang 2024 dohot sentralisasi parhepengon songonima nomor pertemuan tu parmahanion pamakeon ni teknologi di pakubasion di huria pakeot tama amandemen aturan na baruon mamuka sian sada Januari 2027 sai diurupi di pargogoi jala di pase-pase tuhat tama sude ruas nang parhalado di HKBP patuluson aka ulaon na tapa hohot haporseaon nang pahisaton nguluni sadok HKBP taingot mahatani tuhata di Jeremia 20 sia ayat 10 sada namadok ainung takas huboto sakap akan husakapi taringot tuhamu ninna Jehovah sakap hasonangat do tahe dada tuhamagoan asa au mangalehot tuhamu ujung nahinang uluton muna. Seminarium Sipaholon 27 Oktober 2022 tabi mardongat tangiang atas goarni sudi parsinodi padita Dr. Robinson butar-butar Eporus HKBP ditandatangan do di stempel pinasama tu ketua panitia pembangunan Laho Mado ketua panitia HUT do Gotilon Laho Mado Hata Horas Madita. Shalom. Horas. Horas. Mau lihat di Tuhan. Nau persangapi hami inang padita Dr. Anna Vera CH Pangaribuan, amang pendeta Olwan Sitohang, inang pendeta Erna Buruhasugian, inang pendeta Lilis Burtambunan,
Amang Pendeta Sakaria Simbanjuntak, amanami, inanami, sude parhalado HKBP Keramat Jati, amanami, inanami, napinari bot sude ruas HKBP Keramat Jati. Mauliate mata dok tutuhatta perdenggan basai, ala di paluas duhita sadarion, boy marlas niroha, ima namarulang tahun huriata, napa 50 tahun dot pesta gotilon di Bagasan Selerion. Tikina gogona pikiranna laho padalaton sude acaraon sehingga bisa terlaksana secara dengan baik dan berjalan dengan lancar. Mauliate ma dihamu amang inang namangalehon berupa bantuan dana barang maupun tenaga sehingga bisa terlaksana acara ini. Semoga di hari yang akan datang ruas HKBP Keramat Jati semakin solid dan kompak bekerja sama di acara-acara yang akan datang sehingga nama Tuhan terus semakin dipermuliakan dalam pelayanan kita. Akhir kata, sian hami panitia, madok mauliati godang tusude hamu amang inang, jala marlas niroha mahita sadarion. Dihamuna amanami, duk sipulan non, kebaktian non amang inang, rap udur mahita tu serbaguna laos masih panganon. Sotong adong namula jawa amang do tamuinang alana acaraon dari kita untuk kita. Molo las dorohamu mamereng HKBP ba kon bangga mahita mamereng acara sedarion sian mulai sampai selesai. Songon hata situa-tua masih do satu ketua amang do tamuinang. MS tabatua maina perlinggoman di Siborong. Saya debata masih lihat dua hamuna sudah mahita di Parorot. Ipatik ko maina hujur tutopi di tabian. Tulia hamu mangalaka tusima dapat persaulian. Sahat-sahat di Solo, sahat matu batean. Ngadengkan acara non berlanjut taulahun amang doh tamuinang. Sudah mahita panggabian sahat tu parhorasan. Mauliate ma horas. Horas. Salam, mohon maaf. Mohon mobil B2206 NKH segera digeser yang parkir di pom bensin. Mau lihat? Mobil B2206 asa muruk per pom bensin. Mau lihat? Penayangan video HKBP Keramat Jati dari masa ke masa. HKBP Keramat Jati Kategorial dari masa sekolah minggu. ke masa. Anak-anak bagaikan selembar kertas Kategorial putih sekolah yang siap minggu. diwarnai Anak-anak berbagai bagaikan warna selembar kertas kehidupan putih dunia. yang Ada siap pun diwarnai sekolah minggu dengan telah berbagai ada sejak warna HKBP kehidupan Keramat dunia. Jati berdiri. Adapun sekolah Guru minggu sekolah telah minggu yang ada pertama semenjak adalah HKBP Keramat Jati berdiri. Guru sekolah minggu yang pertama adalah Inang almarhumah Nyonya Sintua V. Siregar Boru Sitorus. Sekolah minggu pernah meraih predikat gold pertama dan runner up pada PICF tahun 2019. Pelatih sekaligus konduktornya waktu itu ialah Naomi Boru Lubangau. Ketua seksi sekolah minggu saat ini Nyonya Ertobing Boru Siregar. Pelatih paduan suara sekolah minggu pada saat ini Tias Boru Simamora. Kategorial remaja Naposo Bulung, Bajar-Bajar dan Naposo Bulung
yang juga biasa disebut bunga-bunga huria, tentulah mereka akan menjadi suatu keindahan dan kesatuan yang menarik di tengah-tengah huria. NHKBP terbentuk sejak berdirinya HKBP Kramat Jati pada tahun 1964. Guru Naposo Bulung pada saat itu yaitu Sintua V. Siregar. Naposo Bulung saat ini telah dikembangkan menjadi remaja, Pranaposo, dan Naposo Bulung. Pada periode ini, seksi NHKBP Kramat Jati diketuai oleh Bram Siregar. Kategorial AMA. Untuk kategorial AMA terdiri dari dua punggungan KUR. Pertama, KUR AMA. Punggungan ini berdiri tahun 1964. Seiring berjalannya waktu, tanggal 18 Agustus tahun 1985. Punggungan AMA terbentuk di rumah Amang P. Sibuya Boru Siregar. Hingga saat ini, punggungan AMA terus berkembang dan beberapa kali menjadi juara festival KUR. Memperoleh juara 1 dan piala bergilir Festival KUR Jubileum 100 tahun HKBP di Pematang Siantar pada tahun 1999 dan piala bergilir hingga saat ini. Punggungan KUR AMA diketuai oleh Amang Marjan Tambunan. Punggungan AMA Arbab. Punggungan ini berdiri tanggal 24 Mei 2008, pukul 18.25 WIB. Kadangkala, punggungan AMA Arbab melayani bersama keluarganya. Adapun pencapaian-pencapaian yang pernah didapatkan oleh punggungan ini, seperti menjuarai Lomba Pesparawi se-Jakarta Timur dan lomba di HKBP Pasar Rebo dengan mendapatkan medali gold. Ketua saat ini ialah Bapak Ranto Sinaga. Kategorial lansia. Kategorial ini bernama Punggungan AMA Simeon. Kerinduan dari para ibu, terutama istri daripada AMA Simeon, akhirnya pada tanggal 22 Januari tahun 2000 dibentuklah Punggungan Lansia yang berdasarkan Lukas 2 ayat 25-35. Saat ini, Punggungan Lansia masih aktif melayani di HKBP Kramat Jati, KUR Joshua Lansia. Pada Selasa, tanggal 27 September tahun 2022, KUR Joshua Lansia telah diterima dalam sermon Parhalado atas pembentukan Punggungan KUR Joshua Lansia yang berinduk ke seksi lansia dan telah diwartakan pada hari Minggu 2 Oktober tahun 2022. Kategorial perempuan, Punggungan KUR INA yang dibentuk pada bulan Desember tahun 1964 oleh Bapak almarhum Sintua T. Silaban dan Inang Nyonya Sintua BM Siregar yang juga sekaligus guru INA pada saat itu. Punggungan INA tetap tampil nelayan dan sekarang memiliki anggota sebanyak 90 orang. Adapun Punggungan KUR INA, ketua yaitu Inang Nyonya Sintua Munte Boru Silalahi. Punggungan INA Hana. Punggungan ini terbentuk pada tanggal 2 Oktober tahun 1989 oleh Bapak Sintua almarhum T. Silaban dan guru huria Bapak almarhum Sintua R. Silitonga. Punggungan INA Hana tidak ketinggalan dalam hal melayani, serta mengikuti lomba dan pernah menjadi juara. Adapun ketua Punggungan INA Hana ialah Inang Sintua Nyonya Sitorus Boru Tampu Bolong. Punggungan KUR Elation Female Choir atau disingkat Elvico. Paduan suara ini merupakan peninggalan Jubileum 150 tahun HKBP pada tahun 2011, di mana perempuan HKBP Kramat Jati menjadi juara pertama tingkat PKI dan juga tingkat nasional, yang kemudian terbentuklah paduan suara Elation Female Choir atau disingkat Elvico. Pada tahun 2013 sampai dengan tahun 2017, Punggungan KUR ini mengikuti ajang Pesparawi. Dan tahun 2019, Punggungan KUR Elvico mengikuti penabur International Choir Festival dan berhasil memperoleh medali silver. Adapun pelatih dan konduktor ialah Nyonya Hutagaul Boru Lumban Tobing. Dan paduan suara Elvico diketuai oleh Nyonya Manik Boru Lumban Gaul. Paduan suara Immanuel. Paduan suara Immanuel terbentuk tanggal 22 Januari tahun 2001. Adapun ketuanya saat ini ialah Sintua SEH Situmorang. Paduan suara Immanuel
sudah sangat terbiasa diundang dalam acara-acara di badan ataupun lembaga pemerintah dan swasta. Tapuji matuhata, marede mahita jala tapasahat ma pelean sadaa dohot sadabe. Gua aja keren berdua.
Dame ni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. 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 Mantap. Di hamuna amanami inanami sudah ruas HKBP Kramat Jati. Mulai sian dakdanak, sekolah minggu, remaja, pranaposo, naposo bulung, ama, ina, nang songoni lansia. Marul polop di bagasan minggu sadarion. Ala marulang tahun hita gonop 58 tahun. Perdalanan ni Huriatta HKBP Kramat Jati. Jala pesta gotilon ma di minggu sadarion. Tung macelas dorohatta dang terdok kita. Molo hingot di tiki tahun nasalpu hita mames tahun ulang tahunon dot gotilon ikon jaga jarak do. Sonari dang adong be jaga jarak. Ya. Mar sopi pe dang masalah na penting dapuk mah hudulatta ate manginang. Iya. Atong husapa majo di hamuna sudena ka ruas ni Huriatta namandohoti tarul mobi live streaming ala soboi ro hamu ate amang inang alani halangan manang alani marsait tamu di bagas munabe manang di rumah sakit. Sai dile Tuhanima Tuhamuna parhorason lasni roha dot dame nang pedang boy madohoti di gereja alai molo pasu-pasu ni Tuhani sakdo Tuhamu sudena. Atong tapasada marohatta tapake mati kita sonari nga jam 10.25 di Japon. Tong ala riko ni tikyon malo jepek pe jami tahun dang masalah te manginang. Amin. Gumau dang do hitam pesta te. Oke, upaya pe. Alani sada marohatta fokus mahita lautu mangion hatan debata ima nagabe turpuk jamita di minggutta pa 20 on dung Trinitatis ima nanene sian buku panurang Jesaya bidusada ayat 10 satrodi tu ayat 20 hujahama saluhut ni turpukon tatangihon ma panosoyona madokon paubaun roha marburi mahamu urasi hamu dirimuna paholak kamu ma hinaroa ni pambahenan muna sian jolo ni mataku pasohot tamu ma majahati guruhok kamu ma mabain nadenggan lului hamu ma uhum pitori hamu na nirupa patikos hamu ma uhum tuna sopot somarama odingi hamu aka namabalu dungi sai Roma hamu asa mardabu-dabu hita nina jahuba tung sura rara dosamuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenokku songon itak nang pe rara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse molo ringgas samu tumangihon dohot mangyuton sai panganommu do hinadenggan ni gogo ni tanui alai molo majua hamu jala mangalo sai na panganon ni podang do hamu sogot ay pa
mangan ni Jehovah do palubahon ima sahatna. Huriani tuhata dihamuna amanami nanaming. Orang yang bersyukur adalah orang yang tahu menikmati hidup. Ketika kita mampu untuk selalu bersyukur atas apa yang telah kita miliki, Tuhan akan memberikan lebih dari apa yang kita minta. Bagasan Minggu Sadarion, macai takasdo hita, maka tidakon ima madok mulyate hita tu debata. Siala asidot holong ni rohani debata. Nama noktongi tahilala do perdalanan ni huriata. Sian mulai mamuka di tanggal 10 Oktober sada sia onom opat. Di sido tak alami songodia do pangaramotion panarihon ni debata di perdalanan ni huriana. Nagok dinamika, nagok tantangan di tonga-tonga ni huriata. Ima tahtidakon debatado na toktong marmahani hita na peduahon hita pe madok moliate tu debata ala pasu-pasuna di ngolutta siganupari dia Tuhanido akan narikot di hita hai pason hagogoon ngolu siganup ari akan nataulang menjadi do amang inang. Mulut sadarion hita marpesta selain pesta hud ditaba muse pesta gotilon tedana marlipat gadda do pasu-pasu di debata di ngolutta pesta gotilon ima tada ucapan syukur ta siala asidut holong ni rohani debata mangaramoti ngolutta di masa bangso ni debata bangso di Israel di hasusan nasida ale di togu-togu Tuhani nasida masuk tu tano Kanaan tano perjanjiani jala di dok Tuhani tu nasida molo nunga mangula hamu lok kamuma ima na parjoloi hasil na niulamuna tuau ina Tuhani buima tajaha di 5 Musa 26 ayat sada 1-2 nuaing da tapasahat hasil nataulai marhite hasil pertanian alamaragam do aka ulauta ima berbentuk hepeng ido namurah hita pasahatoni tu Tuhan debata daktareto kita molo di bagasan sa taunon balga ni holong ni debata tu hita dang buoy tabadikon anaw tapasat di minggu ta sadarion
peliatai alai sikat ni holong ni rohatta tapatudu hodo nadu menggan marhite pestatta sadarion amang inang. Di hamuna amanami inanami. Lau sekaligus ma hata ni debata di minggutta sadarion di bawah terang topik madok tu hita guruhon nadenggan pasohot najat belajarlah berbuat baik berhenti berbuat jahat. Ahado na boy taida di son marhite turpukon di bagasan dua konteks na parjolo ima bohado hita majaga mangaradoti ima di dogma habadiaon ni debata di tonga-tonga ni ngolu nasitok kita di parnguluatta si ganup ari. Kitab panurirang Jesayason mangadolhon ima asa mangaradoti habadiaon ni debata. Habadiaon ni debata ido naing marsaringar di tonga-tonga ni ngolutta. Allah adalah Maha yang kudus. Maha kudus itu berarti dia begitu tinggi diagungkan di atas ciptaannya sehingga dia sangat berbeda dari ciptaan yang lainnya. Di ibana do huaso, di ibana do holong, di ibana do hasatiaon, di ibana do kesempurnaan, di ibana do kebajikan. Kekudusan habadiauni Yahwe ima hakikat asasi sian keilahianna na menyebabkan halak gemetar molo mangadop tu ibana marsoba tu ibanang. Kenyataan bahwa Yahwe adalah Maha Kudus Allah Israel mendapatkan hubungan yang tak kunjung hilang dengan umatnya. Di satu sisi dia mengecap keras ima aka dosa-dosa ni bangsona, namun dang memutuskan perjanjian dohot bangsonai ima terbukti holong ni debata lobi sian salutna. Hamuna amanami inanami ale memang disoroti di bagasat turpukon dang lomoro hani debata jolmai mardosa. Dosa na paling mendasar ima dosa maradopon debata marhite peribadahan alai di bagasan kemunafikan. Didok Tuhani di ayat 10 sada tu dihakkudo hinadeyak ni peliammu ni na Jahoba nunga mahaprohakku dia kapelian si tutungon sian biru-biru tunggal dot di tabo-tabo ni lebu akka na pinamokmok jaladang di halomohon rohakku mudar ni akka lebu dot biru-biru dot habbing tunggal. Hamuna amanami inanami sehubungan dot pelian
di bagasan minggutta sadarion. Tapa satu Tuhan ni berbue ni holong ni rohatta. Tapa saat peliani sehubungan dohot hapor siauta ay ibana do na manarihon ngolutta. Dan dalam rangka tapatupa parsobauta tu debata tapelehon di bagasan minggu sadarion tu Tuhan debata alai ikodo di bagasan mabiar mida Jehovah. Dan bui holan secara lahiriah hita marlas ni roha rapita sudena alai di bagasan roha na bagas yak dirita dang radehita patupahon lomo ni rohani debata. Jora mahita mardosa, pate mahita martuhan. Ido parbue ni hamubao ni roha. Isedo naso mardosa hita amang inang. Sudedo pedita situa calo situa akahamuna na adong di seksi di punguan. Mulai sedak danak sat rodi lansia na tua-tua nami sudedo mardosa hita. Alani di bagasan minggu sadarion di paingot debata hita asa marburi mahamu urasi hamu dirimuna paholak kamu mah hinaroa ni pambahinan muna sian jolo ni mataku pasot tamu mah menjadi onma kesempatan dihita merefleksihon 58 tahun perdalanan ni huriatta molo husukun sonari adong dope na mangulu nasida mulai mamuka huriaon martudu jo hamuna tua-tua nami ima sada adong muse 2 tolu 4 boydo bilangan jari. Mulia tema tadok tu Tuhani delio tuhamuna amanami inanami boy hita marpungu dison na tua-tua nami. Mulia tema di pambahinan muna. Sungguh luar biasa perhatian muna tuhuriaon. Lebih hado hita salutna. Didok topik minggu ta sadarion ima guruhon na denggan pasohot najat. Tema oma mabuak kita tu hamubaun ni roha. Molo marguru tu najat dak pola si guruhon ni. Otomatis ya tema ngina. Lemang guruhon nadenggan tung mace maol ala godang tantangan disi. Napaduahon ima dosa maradopon debata ima penindasan terhadap orang-orang yang tidak berdaya. Napogos yatim piatu akan nambah balu akan nasusah penindasan pemerasan ido naso neh nalmon ni debata siak kita alani di bagasan turpukon di pangido tuhita sudena memberitakan taringot tu dia ma na parjolo bahwa hukuman dan pelepasan pengampunan dohot pasu-pasu ni debata
bersyarat naparjolo. Bila orang Israel mengeraskan hatinya, maka hukuman akan menyusul. Namun bila mereka bertobat, maka pengampunan dan keselamatan akan menjadi milik mereka. Buitaida di ayat 10 117. Jala naparpudi di ayat 10 tu ayat 10 sia ima mangodolhon hasesaan ni dosa dot anugrah alai di ayat 20 uhuman nasihat Tuhani molo hita mangalo lomo ni rohani debata. Atong dia ma na paling perlu dihita salutna amang inang. Penekanan na tolu halon dada holan di masa ni panurang Jesaya. Penekanan ni trupukon berlaku di sepanjang masa jala berlaku di tikita sonari. Ima na tolu rumpuni di paingot tita asa tapauba rohata di paingot dohita na basado debata di ngolutta di paingot dohita uhuman ni debata berlaku di sepanjang masa. Tuhatta Yesus Kristus ima tada holong ni rohani debata manesa dosata beluau kita sian nasa dosata ditogiot tuhita mangulahon ima ngolu hai baruon pertobatan di minggu tasadarion ikon taulahon marningot dengan bahasa ni Tuhani asau nang marsuang pambahena ni Kristus Yesus si peluai ikon hita tatadado asin di rohani debata. Kenapa teks ini berbicara kepada bangsa Israel adorang nasida di habuangan? Ala dibereng Tuhanido pangulo nasida na jorbut akta panggonggomi pe mangulaon hajahaton. Mangiukma aka bangsona. Ternyata hamuna kadongan. Taringot tu dosaon. Dang jora-jora jolmaon mangulahoni. Alai di minggutta sadarion. Di paingot tu hita salutna. Asa guruhot hitama aka nadenggan. Songo dia macarana. Ima taleon marohatta. Manangion hata di debata. Taleon marohatta. Lo mangulahon. Lo mau ni rohani debata. Asai gabe. Monak kita mengadopi. Aka paraloan. Hukuti ma. Pendapat ni. Ima. Presidenta. Taringot tu keadaan. Di tonga-tonga ni. Negarata di sinode godang HKBP di dok ibana ma songonon. Sinode godang HKBP juga dapat menjadi landasan yang kuat untuk memperoleh peranan gereja dan seluruh jemaat agar terus bertumbuh menjadi umat yang terang dan mulia di tengah-tengah konteks sekarang ini. Hurajumi kalimaton narosiat to di porbadia. Nang pedang karisten ibana. Alai adong hata disi. Seluruh jemaat agar terus tumbuh menjadi umat yang terang dan mulia di tengah konteks sekarang ini. Hamuna amanami nanami. Di tonga konteks sonari on. Di masa kita memasuki
endemi COVID-19 sia dan sidung 2PI persoalan dampak ni COVID berangsur-angsur pulih mahita. Alai menyongsong use ima krisis namargoar, krisis energi, krisis pangan, krisis keuangan, perang Rusia Ukraina, dot peningkatan tensi geopolitik global na diprediksi membawa dunia pada tahun yang gelap, tahun yang penuh ketidakpastian. Alai didok ibana do patut kita bersyukur di tengah krisis ekonomi kita pada kuartal kedua tahun 2022 masih tumbuh positif 5,4%. Inflasi masih terjaga dengan baik. Bahkan IMF mengatakan bahwa Indonesia titik terang di tengah suram ekonomi dunia. Diajak ibana hita, asa seluruh jemaat HKBP tetap optimis, tidak kehilangan harapan, dan terus bekerja keras, sama-sama bahu-membahu, bertolong-tolongan menanggung beban, tidak henti-hentinya, memanjatkan doa kepada Tuhan agar diberikan kemudahan mampu melewati berbagai tantangan ujian. Alani di hita salutna mangulu mahita di bagasan hata ni di batang. Mangulu mahita tu parsobaon nasitong di adopan ni di batang. Molo salelengon widahami ya marsitu tu do sude kaparhalado. Aka seksi-seksi, aka naposon di bata, makobasi ulau ni Tuhani di tonga-tonga ni huriana. Alani tauduti ma. Tapature mamuse aka nasodinggani. Asa lomo rohani di bata, mida hita sude jolma, anggiap ma di pesta tang sadarion. Betul-betul hita pasahaton na dumenggan tu debata siya nasa rohatta unang adong unsur paksaan mamereg rikot ni pembangunan renovasi konsistori ni akka pangula ni huria dan siap bedi siya mang inang ikon dikembangkan muse dipabalga asa siap hita akka pangula ni huria mangula disi alani sada mahita songon adidok ketua nak kaning pangiduan nami unang adong namulak unang mabiar mulos adong pehepengta hita marlas ni rohado dison marol polo dang adong unsur paksaan dison na penting marpungu hita makalason pasu-pasu ni debata di ngolutta. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema diho ali Tuhan. Nunga hujalo hami hatam nabadiai. Marurak mai marparbue nadinggan dingulu nami. Asa toktong hami mengguruhon aka nadinggan. Padauhon aka na jahat. Tuhan to dimima na toktong mian dingulu nami. Jala tarnumobi Tuhan di pesta sadarion. Pesta HUT ulang tahun HKBP Kramat Jati palimua puluh walu tahun. Dot pesta gotilon. Roma ho Tuhan. Dongani hami. Jalo ma puji-pujian nami i Tuhan. Soba-soba nami, pelean nami, ngolu nami, Tuho. Samulak hami di bagasan lasni roha. Dak adong nahurang manang aha. Wa kami to depanmu Tuhan, akadungan nami
Rosni Huriam na di bagasan Parsahiton, di pemulihan dirawat di Bagas Nasida B, manang di rumah sakit. Ima amang Sintua STR Siregar, Nyonya Sintua HA Simatupang Boru Sormin, Nyonya Sintua SM Nenggolan Boru Rajak Guguk, Nyonya Hutagalung Boru Simanungkalit, Nyonya H Aritonang Dince Boru Simorangkir, Nyonya Panjaitan Boru Simanjuntak, Nyonya Manurung Boru Silitonga, Nova Boru Stumeyang, Nyonya T Siaan Boru Tampu Bolon, Nyonya Sirait Boru Sitorus, Irna Nova Astria Boru Manulang, Nyonya Marpaung Boru Purba, P Sitorus, Nyonya Sidabutar Boru Siaan, Nyonya Sintua Simamora Boru Aritonang, Daud Panjaitan, Nyonya Sirait Boru Simanjuntak, Halundang Boru Siregar, Nyonya MS Sipahutar Boru Tagalung, Nyonya Pangaribuan Boru Samosir, Sintua EM Butar-Butar, RS Pardede, Nyonya Gultom Boru Tambunan, Nyonya M Tambunan Boru Simanjuntak, Nyonya Sintua Pardosi Boru Panjaitan, Nyonya SBP Siregar Boru Siaan, BMP Marpaung, amang Sintua LA Sianturi, Nyonya Tambun Boru Siboya, Anton Siaan, Nyonya Manihuruk Boru Situngkir, TN Sitorus, Nyonya Siregar Festi Boru Sianturi, M Pardede, Agustina Marlina Boru Sipahutar, Saud Sitorus, Amelia Gabriela Boru Rumapea, amang Sintua F Aritonang, na dirawat di rumah sakit amang B Malau, Nyonya Manurung Boru Matondang, Nyonya Lumban Gaul Boru Tobing, Poltak Sitorus, Nyonya Sidabutar Boru Siaan. Tuhan, mengidu kami tua depanmu, sai lehononmu tunasida saluhutna posni roha, di asi dot holong ni roham, boy nasida malum, tanggal akasait nasida Tuhan, margogo nasida menguduti, ngolu nasida siganup ari. Tong pasu-pasu male Tuhan, aka si panganon, kaubat, aka perawat, dokter, keluarga nasida na mendampingi nasida ganup ari, ganup tiki. Asa marhitei lam seha manasida. Boy muse marpungu hami di bagas joroon ali Tuhan. Lani Tuhan, sude kaulo nami di bagasan sadarion. Hodo namandongani hami. Saat homa tangyang nami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma tuhata tapasaha ma peliata. Sai
alani masuk mahita tu acara namangihut ima acara pesta gotilon. Hamu ruas ni huria nah naholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Nuai saat mahita tu acara pesta gotilon ni huriata. Laho makalason dohot makamuliatehon dengan bahasa ni Jahoba. Atong di bagasan rohana madok muliate tu debata. Tapuji ma ibana. Tai dehon ma bukwede nomor 373 mangula hita jolma. Sahuriah nunga ita jalo dengan bahasa dot asli rohani sian Jahoba taku hodo salutna sileleon na denggan na sauli bahasa na mauliutus imana rosian gijang dileodo dihita parbueni tano parbueni suasuanan dot parbueni akka ulauta salut nai nunga tajalo sian Jahoba atong datama mahita madok muliate tu debata Mauliate madiho Tuhan, no mangalehon parbueni akka ulaon nami. didok hata ni debata ikon buatomu masian patumonaan ni sadok parbueni tanoi nadapoto sian tanomi naung nilehon ni Jahoba debatam tuho jala pamasuhonom mudoi tu bagasan apang jala buanom mudoi tu inganan sipilito ni Jahoba debatam bahen inganan di guarna ikon burjudo lehonommu parpuluan sian nasa gogo ni tano boni sinabur honmi sian saluhut na tubu di tanomi ganup taon Lihat di madiho Tuhan, nau mangalehon parbueni aka ulaon nami. Kupasat hami mai bahen pelean na khusus di jolong. Atong taruh kamu ma sitong parsapuloni tu bagas parpeopan asadong bohal di bagasan jabuku jala ujuni hamu au taringot tusi nina Jahoba sebaot manang so manang so ukapokku di hamu aka padiloan ni langit jala mangusehon tu hamu gabe maradu marlobi-lobi tapuji ma Tuhatta tapasakma amplop gotilon tujoloon Jai
tadok mauliate tu Jehovah. Ai pardenggan basa do ibana. Rodi saliling nililingna. Doa sini rohana tuhita. Nunga tapasahat siluata tuhuriana. Songon parbue niaka nataula. Atong tangihok kamu mahatani debata namadok. Alai marhuasa do debata mangusehon saluhut asiasi tuhamu. Asasadok tuk situtu di hamu. Jalamar lobi-lobi hamu. Laho patupahon saluhut ulaun nadenggan. Atong taharinggason makobasi huriana di bagasan dame sadani roha dot holong ni roha jongjong mahita salurna marede mahita. Mahamu tungolu siganup ari. Gabe paras ni roha mahamu songon amamuna para si rohai. Urupi ma akka nagale. Urupi ma dongamu napogos. Muladong diho hasonakon may di bagasan serep ni roha. Alai molopogoso unang tihai debata. Hapo si matuhanmu na tu mangaramoti ngolum. Tangyakon ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harrowan ni saluhut. Sileon-leon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Pasat kami ma siya nanilihon mi tuhami plen nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa parhasya kami pilanon petibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni silenon mi tuhami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata amanami pardenggan basa na sumurung narodo hami tujolo mabuan puji-pujian dot olop-olop moliate rohanami ala di pasu-pasuho nahula hami gabe jukpa kami parbue nadenggan sian nahula hami maras ni roha hami nuaing mangalehon silen nami nadenggan tuho nalau pasangapon hodo hami
alani pangaramot tim di hami dot di aka nahula hami jalamalua hami di beko sian regam ni permaraan nahurang tamado hami nian majalo asni roham nagudangi ala jot hulau si hami paretam sai sesa madosa nami jala unang jujur pambahenan nami i sai togu mahami marhite-hite silalan mi asalam hubah-ubahami roha nasohasea jala hitok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai buhay marohan nami marhite-hite todim asa utadahami godang ni silalanmu tuhami asa lam girgir hami mandok moliate sai urupi maakana pogos dot nadangol unang loas mate aturaparon manang ise na makabiari ho saya tatak na ha leonon jala suru pangrupi tunasida saya poi ma akan namora naduma asa dileho tuaka na hurangan saya pasu-pasu mahatam turuhan nami ay ido hanguluan ni todinami saya paingot kami di ujung nilaka nami asa unang holan hanguluan di tano na hulului hami alay tugu-tugu mahami asa huparyak kami hanguluan dot arta naso olo suda silehnommu tuhami sai pasu-pasu na manggonggomi hami dot panguhum asa tigor nasida jala asa diuluhon nasida paripenai tu aka ulaun nadenggan sai paringga sami mula-ulaun ay patikmu hiaddoi asalam moru bilangannya karena jukat jala lam tu toropna para siroha na pasangapokko pargogoi mahami saliling di tano ondo pehami nang pe marsikat sorin ro lasni roha dot arsak di ngulu nami ale dumengga do asni roham sian nasa hanguluan di tano on marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ale amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia mah guarmu saya Roma harajonmu saya saut malomoni roham di Banu Tongaon songona di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami hunak kami togihon tu panguncunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasoron ma damena tutodim Selamat hari Minggu, jala tauduti ma ulau tamangina, di bagasan hasadoni rohatta, ima dung sipul ibadaon, borhak mahita tu gedung serbaguna. Horas! Horas. Shalom kepada anak-anak sekolah minggu, harap tetap di ruang ibadah utama ya. Diinfokan untuk anak-anak sekolah minggu harap tetap duduk di ruang ibadah karena untuk pembagian konsumsi. Diharapkan kepada anak-anak sekolah minggu tetap berada di ruang ibadah.
Dan anak-anak sekolah minggu yang berada di ruang serbaguna harap naik ke atas ke ruang ibadah utama untuk pembagian konsumsi. Terima kasih. Sekali lagi diinfokan kepada anak-anak sekolah minggu harap tetap duduk di ruang ibadah utama. Diharapkan kepada anak-anak sekolah minggu tetap duduk di ruang ibadah utama. Terima kasih. dan Nina, jangan ada yang pulang anaknya. Duduknya per kelas. Tidak ke bawah lagi ya nak, tidak ke bawah lagi. Duduknya per kelas. Biar aja. 350 disediakan. 350 disediakan nih. Biar aja. Mangga.